yapacağız. Şimdi Ginepink, sevgili Ginepink'imiz geliyor. Evet, merhaba arkadaşlar. Hadi Bu bakalım. Murat'ın Ginepik'i. Bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Çünkü beğeniye az kaldı. 100 bin Evet, beğeniye bakın. sen Murat Ginepik'i. Bunda da Jumbo Josh koyduk. Çok tatlı bir Ginepik. Ama önceki adı Bamban'dı. Evet, değiştirdik. Jumbo Josh koyduk. Kafesini gösterelim mi? Bak böyle. Gel kafesini gösterelim. Dur buradayız şimdi, kamera sabit ya. Çok tatlı bakın. Al kucağına şöyle. Aç ellerini sen de. Hayır sende dursun. Ben çekiyorum. Sen şöyle koyalım biraz. Bak şöyle bir şey. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın bu arada. Tatlı mı? Çok tatlı. Yorumlara yazın. Görüşürüz Ginepik. Sen de bir selam vermek ister misin Yorumlara kameraya? yazın tamam mı? Aa, benim elimi yemeye çalışıyor. Evet. Benim elim yenmez Ginepik. Videomuzu bitiriyoruz. Görüşürüz.